Beth yw iaith? Hon yw'r gair hwnt i'r geiriau. Hon yw dweud di-ddweud ddyheadau. Hon yw'r cof, wedi i gof gau a'r enaid rhwng llythrennau. Hon gennym cyn yn ganed. Iau yw hi fesul haf, er hyned. Hon ddi-air rywsut a ddwed, hon nas clywir, nes clywed. Lawer awr i'w chwilio'r af i fyny cynefinoedd garwaf i hanes coll, nes ei caf tu ôl i'r cwm tawelaf. Hon yw'r mawn ar y mynydd, hon yw'r gwir a gais yr arlunydd, y niwl gwyn ar derfyn dydd, a'r lliw yn y bore llonydd. Daw amser pan leferi yn gywrain i geiriau, y sylwi nad all llais mai deall hi. Ei deall yw distewi.